Тағы кенчәре уянга улустагы методический турнирга келен турабыт. Бу методический турнир бихеха үйрәгөлһеттерин дошкольный үйрәктә төсүрүннән дошкольный үйрәктәһин итәкчеләрен, салаятчыларын методический тахымнарын үрдәтергә ананар. Онон сыллан ытыллар быйылгы методический турнирга бихеха хетте команда кытта хаҗар. Бүгүн бастыгы күнгә бихеги оголары итәчеләр оголары кытта жар көрдөрөллөр. Ондан эбеттен кеһе ол ыппыт жарыктарын технологияларын анализ кылдылар. Хасын методор 2 күнүгер бихеха хасырда түгер командалар бәйләрен презентацияларын көрдөрөктөрө. Онтон финалга килбит командалар мастер-класс ытыктара. Улуспут дошкольный үйрәктәһин бары лехеттере биһиги карачан оглар бутун итерге үйрәтергә олус үчүгедик үлели хиҗаллар. Ол ону бу биһиги методический турнир бит эме тухулур бары олус үчүгә жарыктары арас мастер-класстары бу биһиги осколнинәгы оглар бут үнелләрен сайдалларын оны кенники оскола белемнәх киләлләрен туһугар бары наха чөйдек үлели хамсы хиҗаллар.